txhem taum ua mov no na cov phooj ywg na, laj qaib hab puas zoo saib na. Laas xwb no cov phooj ywg na, laj qaib hab ces kub kub, peb teb chaws no ces kub kub kawg nkaus li ces hnav tsis tau rwg li na, ces hnav rwg quav ntawb xwb na yom, hnav rwg ntaub lus xwb na ces pw los pw tsis taug li na, txhov ntuj kub kawg nkaus cua hliv lawg li na. Hnub no ces kub kub kawg nkaus li ces tsis mus teb ces nyob tsev tej xwb ces tam no ces yuav tsaus ntuj ces yuav txhem taum ua mov no na. Txhem cov taum ntev ntev yam no coj los ua mov no na. Cov taum ntev ntev no na cov kwv tij phooj ywg na, hnub no ces nyob tej lub tsev khaub khaub hlab li no los cov kwv tij phooj ywg xob tsis xaav li cas, tsuas ntaus nqe ntub nqe phem phem rau kuv thiab na. Kuv xaav kom yus lub vaj lub tsev zoo yam sis luag tej lub los tsis zoo li ces tsis pom qab hais li cas lus twg li na cov kwv tij phooj ywg na. Tau yus lub siab yus tsis pom qab ua neej tag nrho li ces yog tias mej pum kuv nyob sau fuab txhom cua sau YouTube, Facebook twg los nej yuav tsum paab txhawb txhawb nqa kuv hab kuv li muaj xab ua neej nrug mej nyob na. Yog tias mej tsis paab txhawb nqa kuv hab tsis paab, tsis pom qab yuav has lus twg rau mej cov kwv tij phooj ywg nyob saum fuab txhom cua li lawm tab. Has tas yus tsis mus ntxees Vaajtswv los zoo nkaus txom nyem kawg li, ho yus mus ntxees los zoo nkaus tsis muaj tus kwv tus tij hab mus ntxees los paub yog tias yuav has li cas zoo twg li na. Mus ntxees los tsis muaj kwv tij, ho tsis ntxees los yeej tsis muaj kwv tij li. Hnub no ces kuv muaj ib tug kwv thov zug ces tsis muaj leej twg mus tawm ib tug nram teb li ces muaj ntsis tau siab kawg nkaus li na cov kwv tij phooj ywg na. Tsis pom qab yuav has lus twg li na. Es yog tias mej cov kwv tij phooj ywg nyob saum fuab txhom cua, sau Facebook twg los mej leej twg pum los mej tsuas pab txhawb nqa kuv, txhawb txhawb kuv lub zug tej hab kuv li muaj xab nrug mej nyob rau lub nplaj teb no na yom. Ces txawm tias ib tug tsis tau pum ib tug, tsis tau sib ntsib ib tug los tsuas yog pum sau fuab txhom cua tej pab txhawb txhawb nqa tej sau fuab txhom cua tej xwb ces yeej zoo zoo kawg nkaus li no cov kwv tij phooj ywg na. Txom nyem kawg nkaus li no cov kwv tij phooj ywg na. Rwg los tsis muaj rwg hnav, rwg ndluag tag hab. Txhov los tsis muaj txhov hnav ces nyob tsev txom nyem kawg nkaus li no cov phooj ywg na. Khaub hlab li no xwb, thov mej suav dlawg paab kuv thiab na, cov kwv tij phooj ywg na. Ua lub vaj lub tsev los tsis muaj ib txheeb nyaj coj lug ua lub vaj lub tsev li thiab na. Tu siab kawg nkaus li os cov kwv tij phooj ywg. Mej ua li cas ho kuv ces tsis pom qab yuav has li cas li os. Nyob zoo no cov kwv tij phooj ywg na, peb sib ntsib dua yav tom ntej no es kuv tshem tag kuv cov taum lawm ces kuv mus ua mov noj na. Nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua na.